Olen Raido Puust ja selles videos jätkame Autodesk Formit esma tutvust. Oleme jõudnud punkti, kus viimati defineerisime koruste tasapinnad, aga ei ole veel neid rakendanud enda 3D mahtudele. Aga meil on ka puudu kaks lisamahtu, mis tõttu esmalt vaatame nende kahe lisamahu loomist. Võib tunduda ilmne, et miks me ei ole seda varem teinud, aga põhjus selles, et me eelnevalt peaksime rääkima ära grupi mõiste, sest kui ma püüan hetkel hakata lisama või siis skitseerima ikka selle sama töövahendiga line ka järgnevat mahtu ja soovin siis kokkupuute punktina kasutada teist või olemasolevat mahuobjekti, siis hetkel on puuduseks see, et kui ma seda teen, siis saab sellest tahust koheselt ka selle olemasoleva 3D komponendi osa. Aga seda ma hetkel ei taha, näiteks kui ma teen siin tahul topeltklõpsu, kõik saab valitud. Mistõttu ma võtan hetkel Ctrl-Z, ka need jooned kustutan ära, nii et neid hetkel järgi ei jää. Ja enne kui ma hakkan nüüd siia kõrvale seda lisamahtu tegema, ma teen olemasolevast mahust gruppi ja selle tegemine on väga lihtne. Teen topeltklõpsu, et valida see komponent. Võin vajutada G-tähte, et luua sellest grupp või siis teha parem klik ja valida Create Group, vasaklik. Nüüd on see komponent kui grupp. Gruppi redigeerimist me vaatame edaspidi. Kui ma öeldan Escape klahvi, et objekti valik tühistada, siis panen tähele, et nüüd ühe klikiga saan terve komponendi valida. Aga see paneb ka selle mahu nii-öelda lukku, et kui ma nüüd lisan siia lisasketsi jooni, siis need ei kuulu sellele gruppile kui sellisele. Ja teemegi nüüd siis ülejäänud kaks mahtu, kasutades Create Sketch, Line, teen ühe kliki, seejärel järgin teljejooni, liitun olemasoleva mahuga, ikka järgin olemasolevat telge, rohelist, nüüd siis roheline punane ja seejärel liitun otspunktiga klikk. Tahk on olemas, Escape klahvi ja seejärel ka siin paremal pool. Pööran mudelit veidi, et see siis paremini välja joonistada. Võin alustada ka juba koheselt otspunktist järgmine klikk ja tulen siia punkti tagasi kokku. Jällegi tahk on olemas, Escape klahvi. Väljun töövahendist ja seejärel tõstan need tahud ruumi. Teen kõigepealt selle tahuga ja tõstan selle kõrgusele 4.5, okei. Okay. Ja selle tahu tõstan kõrgusele näiteks 13.5, okei. Okay. Ja Escape, et siis töövahendist väljuda. Meil on nüüd kolm mahtu ja teen ka ülejäänud kahest jällegi gruppi. Topeltklõps kõigepealt sellel komponendil, parem klikk ja Create Group. Ja topeltklõps sellel tahul, et see komponent valida, parem klikk ja Create Group. Escape, et väljuda valikurežiimist. Nüüd, kus meil kolm mahtu on olemas, valin ma kõik need kolm mahtu, näiteks valikuaknaga, seejärel liigun propertise paletile ja Use Levels panen linnukese kasti, et kõikidele lisatud mahtudele rakendatakse nüüd meie poolt eelnevalt defineeritud koruste tasapindasid. Panen siia kasti risti ja nüüd automaatselt näen ma ka enda mahu tähenduses, mis on minu pindala, kas siis Area Pie Level või siis vastavalt ühe korruse, teise korruse tähenduses. Eskiisi eelprojekti tähenduses aitab see väga mõnusasti saavutada ettenähtud mahtu, ehk siis näiteks teades vajadust, eesmärki, saan ma teostada mahtudes muudatusi, et siis vajalik ruutmeetrite, kuupmeetrite arv oleks saavutatud. Või hoopis kontrollida piirangust lähtuvalt ruutmeetrite arvu. Escape, et komponentide valik tühistada. Ma näen siin siniseid jooni, mis siis tähistavad mul koruste tasapindasid. Juhul kui sa nende kuva ei näe, siis veendu, et nende kuva oleks sisse lülitatud. Klikkides tahvil Visual Styles, seejärel omakorda Environment ja nüüd linnukene Levels. Kui võtan linnuks ära, siis neid siniseid jooni ma ka ei näe, kui nad on olemas. Tagasi propertise paletile. Vaatame nüüd lähemalt grupi kopeerimist ning selle redigeerimist. Suurendan selle keskmise mahu juurde ja kasutan hetkel seda sinist korruse joon referentsina, et joonestada siia üks akna ala. Ja ikka kasutan selleks skitseerimise töövahendit Create Sketch ning Rectangle. Seejärel saan kinni haarata sellest korruse joonest, märkida ära üks punkt, nüüd liigun siis Z-telje suunas,
Vajutan tag klahvi, panen 1,8 meetrit, okei. Okay. Ja ristküliku laiusena kasutan tag klahvi ja 1,2 meetrit, okei. Okay. Ja escape, et töövahendist väljuda. Ma valin vastava tahu, muudan siin vaate nurka ka veidi ja seejärel tirin selle tahu välja poole. Näitan ära suuna, võin klikkida seejärel väärtuse kastil ja panna väärtuseks näiteks 0,3 meetrit, okei. Okay. Seejärel valin välimise tahu. Teen parema klõpsu ja valin siit töövahendi Offset Face. Seejärel liigun sisse poole, vajutan tää klahvi ning ütlen, et see väärtus peaks olema, kui palju ta sisse poole liigub, 0,1 meetrit ja okei. Okay. Sellega ma loon just kui akna raami osa. Vajutan Escape klahvi ning valin selle keskmise tahu. Ma lükkan hetkel selle tahu raamist välja. Ehk siis, kui ma ennem nihutasin raami osa 0,3 meetrit välja poole, siis selle tahu ma lükkan sisse poole näiteks nii, et ta eemaldub siit. Nüüd ma valin enda nii-öelda akna komponendi, teen parema klõpsu ja valin siit array töövahendi. See on üks viis, kuidas ma saan ka kopeerida komponenti, aga see läbi on mul võimalik kopeeritavad ka automaatselt gruppi lisada. Klik array töövahendil, valin length between two points, linea ning mitu komponenti ma soovin koopia käigus saada. Selleks on 9. Klikin seejärel OK ja nüüd näitan ära ühe otspunkti ja seejärel teise otspunkti, ehk siis sisuliselt olemasoleva akna laiuse, kuna ma soovin kõiki koopiaid saada ühe rivina. Ehk siis mitte, et nende vahel jääks mingi vahe distants. Teen teise kliki. Kuna selle käigus saab nendest üksikutest komponentidest ka grupp, siis ma võin nüüd mis tahes gruppi redigeerida. Gruppi redigeerimiseks ma pean minema gruppi redigeerimise režiimi. Selleks ei piisa lihtsalt ühest klikist, aga teen kaks klikki. Näen nüüd seda, et mul on oranž joon minu tseeni akna ümber ja lisaks ka lisanupu paan. Ma valin enda akna raami välimise tahu ja seejärel oletame, et ma soovin seda pöörata välja poole, selleks, et luua kergelt päikese vari. Teen parema klõpsu ja töövahendiks sellisel juhul on Tilt Face. Klik sellel nupul. Seejärel saan kasutada seda noolt, et teostada muudatus ja see tahk pöörata välja poole. Minu pöörtelg on hetkel siis alumine serv, see mulle hetkel sobib ja panen ka tähele, et ma redigeerin kõiki koopeid samaaegselt, mis on array töövahendi eelis. Oletame, et ma panen selle circa 15 kraadi, miinus 15, okei. Okay. Ja escape, et antud töövahendist väljuda. Mul on võimalik nendele üksikutele tahkudele lisada ka materjal, toon. Selleks valin tahu ja propertise paletil liigun tahvlile materials. Võin seejärel valida olemasolevate materjalide seast mõne endale meelepärase, näiteks orange paint, teen vasaku kliki ja seejärel lisatakse see materjal tegelikult kõikidele koopiatele samamoodi, mis teeb redigeerimise väga lihtsaks. Paneme tähele, et gruppi režiimis olles on meil omaette undo ja redo. Teisisõnu, siit me ei saa võtta tagasi samme, mis on globaalsed redigeerimised ja teostatavad undo, redo nupubaasil. Mis on selles mõttes hea, et gruppi siseselt ma saan eraldi seisvalt kasutada undo, redo töövahendeid. Näiteks võtan undo selleks, et need muudatused siin tagasi võtta või siis redo jällegi tagasi panna. Aga ühel hetkel näen, et sellega see asi piirdub. Ma ei saa nagu gruppi režiimist väljapoole minna, et undo, redo nuppe kasutada. Kui ma olen lõpetanud redigeerimise, siis võin klikkida Finish Group Edit või klikkida ka joonise tühjas alas. Kui ma peaks soovima nendest komponentidest siin siis saada sõltumatud komponenti, siis ma valin selle, seejärel parem klik ning valik Make Unique. Kui ma seda teen, siis selle komponendi redigeerimised ei mõjuta enam ülejäänud. See on sõltumatu. Aga hetkel ma võtan undo. Siin olevad undo ja redo mõjuvad ka gruppi sisestele redigeerimistele. Nii et seda tuleb tähele panna. Vastupidi siis mitte. Et kui ma võtaksin undo mitu korda, siis ma näen, et ühel hetkel materjal juba kaob. Panen uuesti redo ja taastan hetkel siis olukorra, kus komponent ei ole unikaalne. Kuna iga üksik aken on mul hetkel grupp, siis on mul võimalik luua ka grupp grupis, mis tähendab seda, et selliselt on mul mugavam jällegi neid võibolla nihutada, ümber paigutada. Ja selle jaoks ma tõmban valiku aknaga, näiteks üle kõikide akende,
Seejärel parem klikk ja ütlen Create Group. Klik sellel. Nüüd, kui ma teen ühe kliki, valitakse kõik aknad. Kui ma teen doppelkliki, siis ma lähen selle konkreetse gruppi redigeerimise režiimi. Iga aken on omaette grupp. Ja kui nüüd veel kord teen doppelklõpsu, siis olen selle konkreetse akna redigeerimise režiimis. Hetkel lähen Escape klahviga välja.